uyakwazi ukuthi ngakunika imali leyana savumelana kuhle mina ukuthi ngakusayinisa phansi kwaba ukuthi ngiyakutrust uyakwazi vele umuntu uyasayina phansi mina yami imali ngoba iyazala okwenza ngakwazi ukuthi ngize ngicine sayinisa abantu babe sala ukubhadala imali ezisa abantwana so lapha wasayina wena phela ukuthi imali yami usayiletha labantwana bakhona abantwana bani imali yakho nginikile angithi uyakwazi isivumelwano sathi wena uyakwazi mina yimi umachonisa kule ndawo bathi wemele ukuthi ungifonele mbuye sikhulume ngifonela njani mahlalela wena wathatha liyami usazi ukuthi Khathi umsindo ngowani ekseni kwenye hayi umngakho wapho uyawozoboleka imali yakhe angithi la uyakwazi ukuthi esigabeni lapho umachonisa kule ndawo vele ngumachonisa yimi engichonisa kule ndawo so imali yami zonke vele uyakwazi baba ukuthi kudala indlela lathi na imali la ethatha komunye umuntu phela hayi ngumandeva eyamantu uyakwazi la ukuthi iyazala imali yakhe yazi uthi iyazala le mali lana vele awuyemuntwini abantu bayenza imiscarriage abantu bayaswela imali yakhe ayisazalanga mina ayami vele ayenzi imiscarriage la uyakwazi ayenza yami vele imiscarriage ayenzi imiscarriage yami vele ihlalizele right through ayikazi hayi vele isazala njani sokusiya ngenkunzi yakho ukuthi ithole inkunzi ngesikhathi angithi mina imali ngiyabe ngifakile ngikwazi ukuthi vele le ayisozi yenza imiscarriage so la wayithatha usazi ukuthi asozi yenza imiscarriage ngiyayifuna imali yakhe mandeva singacatshaniswa imali yakhe ngimnikile uthi imali engunikela ngomama bakhona yiyo phela unina onkhona engakunika so abantwana abankhona mina sengifuna amathola ngikhona evela yiyo phela anti kade savumelana iyaphathangila phela mina amathola imali baba linike yona isiyo yini ayithatha yiye ngayithatha yiyo uthi ufuna abantwana bakhona ngimtshela ukuthi imiscarriage esigabeni lapha lena kalikwazi uthozalisa imali lapha mbona hayi imali yakho mina yami imali yazala lonke liyakwazi ukuthi wena la usuvikela khona lokho kodwa usazi la ukuthi imali ijayelene phela lo ujayelana sija ibusiness is business kathi mama vele imali izala imithiswe mbani khona ukuyikuganga singabantu abamnyama madla inkosikazi ungayenza njalo imali yamahlalela ukade ngusizile next time uzaba lodubo olukhulu phinde futhi ebantwini abaseduzelani mandeva nasoza ukuthi imali iyazala kodwa wawukwazi ukuthi siseduze wavuma ukuthi uyithathe njalo ukwazi ukuthi siseduze mandeva asikukatshana singene bathi yabuya ngesikhathi alright mayaliza idle libe kamathambo imali yakhe libe kamathambo imali baba walinika imali lidle libe yayenza imiscarriage yaswela liyadla liyasutha kade silayo imali yami naleyo libe kamathambo